Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir uçak yapacağız. Şöyle normal uçak yapıyorsunuz arkadaşlar. Arkası inik. Böyle makası alıyorsunuz. Her bir şekilde makas olur. Sonra normal şeyin uçağın arkasından biraz kalın kesiyorsunuz. Sonra orayı üst kata çıkartıyorsunuz. Sonra orayı eğitiyorsunuz. Ondan sonra dışarıya böyle bir havaya güzelce atıyorsunuz. Yok, şimdi mandalları dağıtma yine. Her birini bir tane yakar. Bak. Sonra da attığınızı çok güzel uçacak. Biz biraz önce şuraya gitti bakın. Gösterdiğim yerde. Seni ha. Kameramda ya. Ben telefonu çektiğim için yakınlaştıramıyorum. Onun için biraz şu şekilde atalım. Ama biraz yüksekten at. Oo! Arkadaşlar süzülüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gitti. Böyle uçak yapıp atabilirsiniz. Mükemmel. Bir tanesini de ta şuraya gitti arkadaşlar. Şurada bakın. Bakın bak. Bak görüyor musun? Acayip güzel. Okay. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer daha fazla böyle uçak atmamı istiyorsanız ve size daha güzel böyle uçaklar göstermemi istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Like'a böyle bir müzik atıyorsunuz. Like çıkıyor. Unutmayın. Abone olun. Zile basın. Ve bir müzik atın. Like.